Tang jagaq angen. Laguq tukang tali paling lueq raos, paling lueq entan, paling bejigar angen. Bu malik endah saq teduq no adalah pelajaran pendidikan laguq napi saq terjadi. Demen wudu, tukang wudu ndeq wudu. Tukang wudu mayit ndeq wudu. Ye aran sekeq. Lapuq nuah pedas berarti ye aran makripat. Ape? Sambil aran makripat rahasia. Sambil aran rahasia ndeq kanggo teceri. Laguq Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang sama-sama kita cintai dan muliakan, adinda tercinta, Al-Ustaz Lalu Muhammad Wildan Arsyad, yang alhamdulillah jamaah semua bertanya, "Bu, mbe aran uleq Ustaz saq gondrong ti?" Nggih. Tetu ape ndeq? Ngelem ketaon. Basen Imam Ghazali bebase, "Man lam ya'rif lam yazuk." Lamun ndeq ketaon, ndeq taon rase. Nah, mangkin cerita bahwa beliau niki adalah uleq Praye. Beliau niki ada kalimah yang tidak boleh ada waqaf. Tidak boleh ada waqaf, gobok. Lamun caren tiang, lamun kadu waqaf, lain kenen. Gobok beliau aran Balu Ngadang. Ndeq bebalu ngadang. Sing paran bebalu ngadang. Balu Ngadang. Ndeq araq wakaf-wakaf. Nggih. Uleq Balu Ngadang. Alhamdulillah. Yang tiang muliakan Bapak Kadus dan Bapak RT, tokoh agama dan tokoh masyarakat yang berbahagia. Tang jagaq angen. Laguq tukang tali paling lueq raos, paling lueq entan, paling bejigar angen. Bu malik endah saq teduq no adalah pelajaran pendidikan laguq napi saq terjadi. Demen wudu, tukang wudu ndeq wudu. Tukang wudu mayit ndeq wudu. Ye aran sekeq. Ye aran, nah, jari mangkin dengan acara Nuzulul Quran niki tengiring bait hikmah. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala menurunkan hikmahnya kepada kita semua. Karena napi? Karena wujud tiang pelinggih sami niki adalah wujudnya Allah. Wujud tiang pelinggih sami niki adalah sifat daripada sifat Allah. Laguq ndeq jari neneq, laguq sifat neneq, bu bareng dait neneq, bu baju-baju lamun bareng dait neneq. Nggih? Insya Allah. Araq saq adeq ujut untuk bali. Selapuq jauq. Bareng mapen ndeq. Engat juk ujut. Lamun engat juk ujut, dendeq nyepeng-nyepeng. Syukur beleq-beleq juk Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nggih, sekadar niki, ya, bau katur, mudah-mudahan araq manfaat. Kebetulan adinda ngilu acara. Laguq tiang pesek. Kebetulan tiang bedait, Adinda mohon kiranya waktu malam Selasa bisi ngaturang. Niki adalah contoh yang terbaik. Onggi basa, alhamdulillah. Laguq amun naq tiang pelinggih jarak doang alasan, toh. Iya, araq waktu, kone ini. Nah, sehingga sengaq ndeq memarak langsung, unjuk gede. Laguq niki merupakan contoh bagi tiang pelinggih sami. Dikala ada waktu, silakan sempatkan diri. Ni sering cat parkeng bae. Laguq karena tiang punya inisiatif, punya, napi aran, pemikiran yang lain, besoknya tiang utus, nggih, remaja untuk menghadap kepada beliau. Nggih, alhamdulillah, alhamdulillah, tiang pelinggih sami niki bedait temangkin, nggih. Alhamdulillah, lamun muah bedait, bepedas sedue napa ndeq? Pedas pasengan apa ndeq? Potongan pedas apa ndeq? Nah, lamun luas yang cintai santriwati daripada Rijalul Istighfar yang alhamdulillah masih sehat, segar, alhamdulillah. Dan karena nur daripada cahaya nuzulul Quran, alhamdulillah, santriwati kami, anak-anak kami niki cantik-cantik. Alhamdulillah. Singkatnya, hadirin hadirat yang berbahagia, Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Syukur alhamdulillah tengiring panjatkan jok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, seican tiang pelinggih sami niki kesehatan, kesempatan sehingga bau ngiring dalam rangka acara Nuzulul Quran. Selawat dan salam tengiring haturkan tipaq baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tengiring ngaturang selawat kepada junjungan alam, panglima jihad Islam, yakni Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan kita minta kepada anak-anak kami untuk kita berselawat Nurul Mubin versi MAN Anak. Mari. Bismillah. MAN Anak, MAN Anak, hatiku yang indah. Hatiku yang suci. Dalam hatiku yang indah, dalam hatiku yang ikhlas, terukir namamu, namamu yang agung. Terukir namamu, namamu yang mulia. La ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Biha yasbutul iman, biha yahsulul iman. Biha yasbutul iman, biha yahsulul iman. Kanzuka ayyuhal insan. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Ya Allah biha, ya Allah biha. Ya Allah bi husnil khatimah. Ya Allah biha, ya Allah biha. Ya Allah bi husnil khatimah. Li khamsatun uti naral wabail khatimah. Li khamsatun uti naral wabail khatimah. Al-Mustafa wal Murtada. wabnahuma wa Fatimah, al-Mustafa wal Murtada wabnahuma wa Fatimah. Ya Allah, ya, ya Allah, ya. Ya Allah, bi husnil khatimah. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah. Insya Allah maraq sekadi janjin Deside Nabi. Kuntu syafi'an lahu yaumal qiyamah. Amin. Hadirin hadirat yang berbahagia, maraq sekadi protokol bebase pengajian hikmah. Wikan aran hikmah? Araq aran hikmah ni? Araq aran hikmah? Araq. Lamun tejari hikmah nu harus, ape aran hikmah? Saq aran hikmah meniki, nggih. Lamun temaung, ape kenen temaung? Aden saq besu, ie hikmah dengan semenikian juaq hikmah dengan nuzul maraq sekadi baruq niki. Aden saq tetu-tetu atit niki tenang. Aden atit niki solah. Adin solah saq empat niki, yakni awak, ati, nyawe saq dait berembe entan adin saq tenang ati niki, maka turunlah ayat daripada surat Al-Alaq, "Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq." Tesuruq sebut namen Allah. Hikmah niki adin saq kembe? Adin saq ati Nawwiru bihal qulub, mahisu Nawwiru bihal qulub. Inna afdhalal matlub la ilaha illallah. Jari nikilah hikmah daripada nuzulul Nabi, "Nawwiru bihal qulub," sinarilah hatimu. Cahyakan hatimu, tenangkan hatimu dengan Nabi. Inna a'zamal matlub. Genem-genem, mulieang, rajin-rajin tuntut saq teparan aran zikir. Nah, niki ampure Adinda Ustaz, beliau niki adalah pimpinan dari Ratibul Haddad. Nggih. Alhamdulillah, yang kita baca baru-baru niki adalah dari Ratibul Haddad. Nggih. Nah, oleh sebab niki, hikmah daripada nuzul Quran kita ambil, nggih, araq sekediq doang, nggih, araq telu doang hikmah nuzulul Quran, nggih. Mbe ruen saq telu niki, nggih, qauli, fi'li, qalbi, nggih. daripada nuzulul Quran. Adin ie uning, ie entan, ie angen. Ie uning, ie entan, ie angen. Insya Allah tiang pelinggih sami niki hati kita tenang. Ati niki lamun wah tenang, insya Allah akan kaya. Sugih ati niki, insya Allah. Insya Allah. Mudah-mudahan. Andaikan mulut berkata mulia, pastilah hati tiada terluka. Satu. Ye kemah dengan nuzul Quran. Apabila biwih ucapan teniki, bacaan teniki mulia, insya Allah ndeqne araq dengan sakit ati. Dakaq nyebeng-nyebeng semame cemus. Halus-halus, mbe wah laiq kakaq. Jadi semeniang ndeq manule kakaq. Wah lalu midang. Iya, aran mame jo. Nggih. Andaikan hati sebening kaca, pastilah jiwa tiada ternoda. Jika hati sebening kaca, lamun wah ati teniki berzikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, insya Allah jiwa teniki ndeq terpengaruh, ndeq ternoda, ndeq neaq jelap tepelauq tepedaya. Niki kedua. Ketiga, andaikan sikap selembut sutra, santun kata tiada tercela. Lamun sikap, akhlak, perlakuan tiang pelinggih sami niki lembut maraq sutra, ndeq naraq jari raosan Laguq lamun akhlak tiang pelinggih sami niki, sikap tiang pelinggih sami niki maraq kandus tain jaraq. Nikan tain jaraq. Berembe ruen tain jaraq? Halus leq dalem taoq. Ah, niki wah selapuq dengan mare jilbab doang laguq kenyeloer. Kadang-kadang mare jilbab doang laguq jari lepang. Jari ikan mare lepang. Demen geriq ujan bilang langan taun saling kapung. Mangkin niki wah lueq manusie jari lepang. Lamun oleh sedih rorong saling kapung. Laguq lamun senine jaq ndeq semel saling kapung. Bu apa jaq saling kapung? Di lepang. Nah, jadi hikmah nuzulul Quran niki adalah untuk mendapatkan hati yang tenang, hati yang bagus, kaulin saq bagus, sikap saq halus. Insya Allah tiang pelinggih sami niki akan mendapatkan hikmah daripada nuzulul Quran. Berembe care ndeq naraq lain, kita akan sinari hati kita dengan banyak berzikir kepada Allah, terutama baraq sekadi basen adinda saq baruq, zikir niki ada dua, ada zikir jahar dan ada zikir sir. Ada zikir hasanah dan ada zikir darajat. Dan zikir niki dibagi menjadi empat. Ada nafiah, ada munfi, ada isbat, dan ada musabbab. Nah, ya, nggih. Nah, sangkaq ie mawinan lamun wah meniki entan, insya Allah Dengan turunnya Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, maka tidak ada yang lain, hanya Allah. Sehingga la ilaha illallah adalah lamun nafiyah yang menafikan yang lain daripada Allah. Saq lain niki jaq ndeq naraq. Nah, sehingga hikmah daripada nuzulul Quran niki ndeq naraq lain, iaq ngiring. Berembe iaq ngiring, iaq tejagaq. Nggih, saq telu niki tejagaq. Nggih. Nah, jagaq saq telu. Uni, entan dait ang. Lemaq demen tuah teperinget. Maraq basen ustaz saq baruq, araq saq peringetan saq teduh, yakni dengan mati. Dengan mati niki pire siq tetali? Sai tali? Saq irup. Ape kene ite tajah, iaq tali uni, iaq tali entan, selapuq nuah pedas, berarti ie aran makripat. Ape? Sambil aran makripat rahasia, sambil aran rahasia ndeq kanggo teceri. Laguq saq jelas aran rahasia ni maraq ibarat tain kenge. Maraq ibarat, taoq aran tain kenge? Mbe taoq tain kenge nu? Uleq, araq ambun. Nah, berembe tanadin saq mambu tain kenge nu? Oke, bu ambu nu aran rahasia. Bu dendeq becerite, kurang lebih tiang mohon maaf. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.